põllumajandus ei ole tuumafüüsika, kui sa just uraani ei kasvata. See on Kabiinijutud podcast, kus võtame pulkadeks lahti erinevad põllumajandusega seotud põnevad teemad. Ja kui teema on pulkadeks lahti võetud, siis meil on hunnik pulkasid. Meil on hunnik pulkasid ja meil on endiselt põnevad teemad põllumajanduses. Ja kui sina, kallis kuulaja, tere ka sulle, arvad, et põllumajandusteemad pole nii huvitavad või paeluvad, siis me olemegi siin kabiinis, kõigi mugavustega kabiinis, et need teemad teie jaoks huvitavaks teha. Ja alustakski võibolla sellise jutuga, et mina Kristjan ja lisaks on minuga siin ka kaassaatejuht, analoogimeister ja ikka endiselt kirglik tehnikahuviline Elmar Reinhold. Tere Elmar! Tere Kristjan, tere kõigile ja tere tulemast taaskord kuulama kabiinijuttude taskuhäälingut podcasti. Väga hea, Elmar, kas paneme kabiiniuksed kinni? Oota. Nüüd võime panna kabiiniuksed kinni. Hakkame sõitma. Väga hea, me oleme tänase saate pühendanud sellisele väga paeluvale ja huvitavale teemale nagu vahekultuurid ja leidsime, et nendest oleks ehk kõige mõistlikum ja ka huvitavam rääkida inimestega, kes neist midagi ka teavad. Kultuurimaja töötajatega. Just. Ja, ei ole just. et esiteks tutvustaks võibolla esimesena siis enda vasakul käel noort hinge, kes on juba läbi käinud tee kolhoosi direktori kabinetidest ja leidnud ennast ka ministeriumi koridorides kõndimas ja nüüd otsapidi meie juures e-agronoomis põllumehi nõustamas erinevatel agronoomilistel teemadel, ka süsiniku teemadel ja seetõttu ka me täna olemegi kutsunud vahekultuuridest rääkima. Tere Erika! Tere Kristjan ja tere ka teised kuulajad, et tõesti väga palju koridore ja kabinette olema läbi käinud. Ja oma paremal käel siis tutvustaks ühte meest, põllumeest, kellega ma isiklikult olen võibolla suhtluses olnud, ütleme, pool aastat isegi on väikse intressiga antud, aga mees, kes harib põldu ja kasvatab ise ka vahekultuure ja võibolla jäigi mulle silma sellise põllumehena, kes vaatab seda toidutootmist natukene laiemalt ja terviklikumalt kui ainult see, et paneme seemne mulda ja siis sügisel koristame. Tere Heilo! Tervist! Ja lisaks selle ka võibolla, et Heilo on meil mõisamees, Mällone mõisest. ja nimi on ju uhke. Just nii. Ja Heilo on Eesti kõige suurema pingiga mees. Tõesti, üks pink seal on. Et kes sõidavad Tartu Valga vahel ja näevad seal ühte suurt aha-pinki, siis see on see koht. Ja õigus, jah, see on päris hea point, et Valga maantel see pink seal, mis on see kirepi kandis. Ja just. Mõtlesin, et selleks, et kuulad nagu saaksid aru ka, lisaks minu sõnadele, anname ka võimaluse teile endal rääkida, et missugused inimesed te olete, kes te olete, kus te tulete, nii edasi tagasi. Ja kuna ma siin jutupulgaga Heilo juures olin, et siis võibolla lubame Heilo esimesena rääkida, Heilo. Kes ma olen siis, jah? Kes sa oled, jah? Ma olen Heilo. Tere, Heilo. Tervist. Ja põllumajandus on olnud osaks minu elust lapsepõlvest saati, sest alus kasvand ja raske on öelda, et kas täna on nagu põllumajandus põhitöökoht või mitte. Vahepeal me naljatame siin teiste põllumeestega, et tuleb teha ka mingit tasuvat tööd, et põllumajandusega saaks tegeleda. Ja vahepeal tõesti nii on. Aga tegelikult oli meilt kunagi pikka aega olid lambad, vanemad pidasid lambaid ja siis mina võtsin talupidamise üle siin 2016, noh osaks selleks olen kogu aeg olnud, aga me otsustasime siis ükselt lammastest loobuda, mahedad me oleme olnud sellest, et kes saati ka Euroopa Liidust toetus hakkas tulema, see oli vist 2003
ja oleme üritanud siis mahedalt ka seda kogu asja hoida ja jätkata. Ma ei ütle, et see lihtne ei ole või lihtne on, aga mulle meeldib, et see on tohutu väljakutse. Et võib-olla intensiivimehed nüüd saavad mu peale vihaseks, kui ma ütlen seda, et noh, on ju hästi levinud mudelid, et paned väetist, paned herbitsiide, pestitsiide ja saad oma saagi sealt kätte ja kui sa tahad üle seda 6-7 tonni viia, siis sa pead tõesti pingutama hakkama ja välja mõtlema ja nemad on väga tublid, aga püüa sa mahedalt seal see 3-4 tonni kätte saada, et see on midagi muud. Mm-hmm. Nõus. Ja ikka mul jäi see kumama, et see põllumajandus on ikka kallis hobi, eks ole. et see tuleb ikka ja jälle välja, aga kui targasti majandada, siis noh, ma saan aru, et toob ikka sisse ja nii-öelda iga-aastaselt nii-öelda sellele külvile vastu minnakse, et ja noh, eks ma kujutan ette lisaks sellele on ka need see kevadine, see mulla lõhneks ole, mis paneb kõik kihama ja ajab nii-öelda välja, eks ole. No paar päeva tagasi juba siin veebrarikuus oli nädalavahetusel linnu laulu kuulda ja sulas ja tead täiesti ausalt juba tuli see kevade tunne peale ja mõtlesin, kas ma hakkan juba traktorit hooldama või? Just. Ma nüüd sellest hiljuti olen aru saanud, mida see tähendab siis, kui ma ükskord ise ka selle külvi värgi läbi tegin Austraalias. Aga nüüd liigume siia laua teise otsa ja võtame siis pihtide vahele Erika, et räägi meile, kus sa tuled, kes sa oled. Oi, no Erika Lõmmustelan, tulen Erika. Tartu kõndist, et samamoodi nagu Heilogi tegelikult olen lapsepõlvest saati olnud maa laps ja olnud seotud siis tegelikult rohkem võibolla piimakasvatusega, et kui emal oli seal 10 lehma kodus, siis oli vaja suviti teha ikkagi heina ja rehaga teda kaarutada seal igast asju, nii et meil oli sükkene suhteliselt füüsiline lapsepõlv. Mm-hmm. Aga ise siis olen tegelikult magistrikraadiga siis taimekasvatus saaduste tootja ja turustaja, eks ole? Mm-hmm. Ja tegelen 2015. aastast siis tegelikult mahemaasika kasvatamisega. Lisaks siis kõigele muule tegevusele, mis ma siis vahepeal teinud olen, et olnud tõesti suurtootmises taimekasvatusjuht ja olnud ministeriumis peaspetsialist ja nõunik ja nüüd siis agronoomnõustaja. Ja, et ja. Elmariga rääkisime eelmine kord ka, et me oleme mitu saadet juba teinud, eks ole, erinevate tootjatega ja kuidagi on sattunud mahe tootjad just. Meil alati siia laua taha. Et see ei ole kordagi olnud selline kriteerium, just. Mida me taga ajame. Me isegi ei ole mõelnud selle peale, nagu, et nüüd mis suunas vaadata. Pigem just seda, et kes kõige paremini sobiks antud teemaga tulla ja rääkida nii meile kui kuulajatele. Just, et selles suhtes ka kuulajatele ütleks, et, noh, et see ei ole mingi taotluslik värk, et siin mahe ja kõik, et lihtsalt on niimoodi sattunud. Aga nüüd võibolla lähekski siis siit otsapidi selle põhiteema juurde, et teemaks on siis nagu vahekultuurid ja kuna miks me leidsime, et see on oluline teema, ongi just see, et see on hästi pop teema praegu. Praegu räägitakse sellest väga palju ja tundub, et nii-öelda tervese põllumajandus maailm, eks ole, tõmmatakse nagu sinna poole ka ja noh, mitte ainult sellepärast, et see ongi mingisugune trendikas või pop teema, vaid tegelikult, et seal on mingid teatavad nagu hüved, miks sellest räägitakse ja proovimegi siis võibolla täna sellest nagu lähemalt rääkida ja kuulata siis ühel poolt, eks ole, nõustaja juttu ja teiselt poolt ka nii-öelda praktiku juttu, et seda pilti kokku panna. Ja ma usungi, et kõige oluline asi tuleb nagu selgeks teha, mis asi see vahekultuur on. Sest mul on selline tunne mille vahel see on? Ja, et kas vahete vahel on vahekultuuride vahel ka vahet sees, eks ole. Aga see vahekultuur tegelikult on väga nii-öelda spetsiifilise funksiooniga kultuur, mida kasvatatakse. Seal on küll mingid teatavad nüansid, aga võibolla alustuseks nagu täpsustaks ära, mis see vahekultuur üldse on, et siis me teame, millest me räägime. Et Erika, tahad sa äkki alustada? Ja no vahekultuur on siis kultuur, mida kasvatatakse siis kahe põhikultuuri vahepeal, ehk siis mis siis külvatakse siis kas koristuseelselt või koristusjärgselt kohe peale põhikultuuri koristust siis põllule ja see kasvab siis seal kuni järgmise kultuuri kas siis mullaharimisega hävitatakse see, ehk siis hakatakse nagu ettevalmistama nagu külvipinda ja siis nagu hävitatakse selle käigus, ja, et siis nagu suvivilja ette
põhimõtteliselt koristuse järel ja siis suvivilja ees. Jah, jah. Aga millest meil tegelikult väga palju ka räägitakse, on suvisest vahekultuurist, et suvine vahekultuur meie meelest nagu oleks õigem seda nimetada haljasväetiskultuuriks, see pärast, et see ei ole siiski nagu vahekultuur, vaid vahekultuur kasvaks siis sellisel ajal, kui tavapäraselt me ei kasvata mõnda põhikultuuri sellel põllul. Et tegelikult see nii-öelda suvine vahekultuur, mida meie nimetame haljasväetiskultuuriks, kasvab põhikultuuri asemel. Et seda me ei nimetaks nagu vahekultuuriks selles mõttes. Mm-hmm. Oskad sa mõne konkreetse näite tuua siia? No näiteks, et kui külvatakse maha põhikultuuri asemel mingi liblikajane kultuur, näiteks ristik või lutsern või mõni muu taoline kultuur, aga just see, et ta külvatakse kevadel ja hävitatakse siis ära näiteks enne talirapsi külvi sügisel, et siis ta tegelikult asendab nagu ühe hooaja põhikultuuri ja sellepärast ta nagu ei ole tegelikult vahekultuur, vaid on just nimelt haljasväetiskultuur. Mm-hmm. Kas, Heilo, kas sinu jaoks vahekultuur tähendab sama asja? Jaa, tead, enne täna siia tulekut ma täitsa võtsin ette, et seaduse, mis hakkas selle aasta algusest kehtima ja täiesti õigus on, et seaduses ma loen nüüd ette siis täpselt, et me oleksime kõik hästi targad ja teaksime, et vahekultuuriks loetakse kultuuride kasvatamist kahe üksteisele järgneva vegetatsiooniperioodi põhikultuuride vahelisel ajal. Ehk siis Erik oli õigus, et tõesti see suvine kultuur ei saa olla vahekultuur seaduse järgi. Miks see on oluline? Minu arvates on see, et kuna ju nüüd uue toetusperioodiga seoses hakatakse selle talvise taimkate eest elade toetust maksma, pappi tuleb, siis on õige põllumees peaks teadma, et mis asi see vahekultuur on, milleks loetakse seda talvist taimkatet ka muu hulgas. Mm-hmm. Ja et noh, oluline ongi see sest aru saada, sest nagu noh, Erik ütles ka, et haljasväetiseks ole on ikkagi nagu see, mis ütleme, läheb seal kevadel maha ja enne, eks ole, talivilja nagu nii-öelda siis hävitatakse, et ma olen päris palju kuulnud, et seda võetakse ka vahepeal vahekultuurin, et just kui eks ta on nagu kahe kultuuri vahel, et siis ta just kui on nagu vahekultuur on ju. Kas vahekultuuril ja vahekultuuril nagu on vahe ka selles mõttes, et kas kõik vahel kultuurid, eks ole, et... Või on ainult vahel? Ja ei, vahekultuuridel on ikka vahet sees, et selles mõttes, et kultuur, mida sa kasvatad seal vahekultuurina, täidab erinevat eesmärki, et osadel vahekultuuridel mida, või osadel taimeliikidel, mida kasvatatakse vahekultuurina, on näiteks suurem potentsiaal kasvatada biomassi, et sellised kultuurid nagu sobivad rohkem näiteks süsiniku sidumise eesmärkidel või mulla viljakuse nagu tõstmisel just nagu sellise orgaanilise aine kaudu või siis on sellised kultuurid nagu kesaredis, mida kasvatatakse siis mulla tihese või siis mulla struktuuri parandamiseks, et selles mõttes ikka on vahekultuuridel on vahet sees, et me ei saa öelda, et lihtsalt, et pane oma vahekultuur maha ja vaheti üle, mis sul seal on, et minu sõnum olekski põllumeestele, et alati nagu mõelge läbi, mis on teie nagu põldude eripärad ja milliseid puudujääke te näete oma põldudel ja siis just selle järgi valige endale vahekultuur, et kindlasti läbi mõelda ja planeerida ilusti vahekultuuri. Mm-hmm. Ma olen kuulnud ka siuksid väljendid nagu püüdjakultuur ja kattekultuur, et kas need nagu liigutuvad ka kuskile sinna kanti või? No püüdjakultuur on selles mõttes, et jah, no me võime püüdjakultuurina või noh, püüdjakultuurina mõistetakse tavaliselt siis sellist kultuuri, mis püüab neid nii-öelda toitaineid mullast, et ta hoiab siis need toitained seal taimede juurte piirkonnas ja ei lase siis sellel toitainel sealt leustuda või minema lenduda. Kattekultuur on nüüd täiesti teine kultuur, et see ei kuulu selle okay. Võlka. Lihtsalt võib-olla kuulajaks, et mis see leostumine tähendab? Leostumine tähendab seda, et toitained pestakse mulla ülemistest kihtidest välja alumistesse ja siis leostumise käigus jõuavad tihti ka sellised toitained siis näiteks meie põhjavette. Okei. Okay.
et see on nagu siis see, et kui mulas on mingit toitaine, et sa kallad just kui nagu sinna vett peale, et siis ta lihtsalt peseb ennast aluvistesse kihtidesse ja võib jõuda siis mul põhjavette. Ja püüdja kultuur siis tegelikult peaks nagu oma juurtega need toitained nagu kinni püüdma ja siis nagu ära parkima. Ja selles mõttes erinevatel kultuuridel on nagu erinevad võimekused, erinevad toitained nagu siduda, et ongi mõni kultuur seob paremini lämmastikku, mõni seob väga hästi fosforit ja kaaliumit, et selles mõttes sellised asju tuleb nagu silmas pidada. Noh, liblikõjalised kultuurid seovad õhu lämmastikku, aga see ei tähenda seda, et nad mullast väga hästi seda lämmastikku seovad. Et selles suhtes sellised asju tuleb silmas pidada. Okei, okay, väga ma küsiks siit koha pealt edasi, milles me saime nagu sellise pilgu peale, mis jämedalt, mis nende mõte on vahekultuuridel. Küsimus sulle, Heilo. Kahe osaline esimene on hästi kinnine küsimus. Kas sina kasvatad täna vahekultuure? Jah, kasvatan. Väga hästi. Ja ma küsingi siit edasi. See oli sissejuhatus, et ma saaks küsida järgmist küsimust. Seda ma arvasin. Just, et mida annab sulle vahekultuuride kasvatamine? Plussid ja miinused selle juures? Ma vastan su küsimusele ühe pisikese looga, ma loodan, et sa ei pahanda. Loomulikult räägi, muidugi. Mitte loomulikult pahandan, vaid anna mind. Selge. See lugu algas tegelikult koolitustest. Ja neid koolitusi, mahekoolitsid teevad Eestis väga tihti, vähemalt kus mina olen käinud, Maaülikooli mahekeskus ja Jõgeva sordi aretusinstituut. Ja siis nendel koolitustel räägitakse igasugu huvitavaid asju ja põnevaid asju, mida sa võiks selle ühe hektari peal teha. No, tuha laotamisest kuni ma ei tea, mis asjadine välja ja neid tegevusi ma jälgisin kogu aeg või kuulasin nagu selle mõttega, et sorry, aga kui ma nagu kõiki neid asju seal hektari peal teeks, mida te soovitate, mis nagu seda mulla viljakust parandavad, siis ma läks pankrotti, sest et mina ei usu, et kõik need asjad, mis me teeme, toovad lõpuks selle saagina tagasi, et kuskit jookseb see piir. Ja ma hakkasin seda neile tagasides ka mainima ja siis tegelikult üsna ruttu hakati rääkima sellest hektari kulust ka, et palju selle tegevuse kulu hektari peal on eurodes, et põllumees ise saaks otsustada, et kas ta soovib seda tegevust teha, teades võimaliku kasu, mis sellest kaasneb. Aga ja siis, kui see vahekultuuri mäng tuli või jutt tuli, et hakake nüüd vahekultuure kasvatama, siis ma läksin peast üldse halliks. Ma ütlesin, no mis nüüd siis? Aga väga ruttu ja Margus Est tutvustas seda, kust mina selle mõtte üles korjasin, kui ta näitas, kuidas vahekultuur nimega siis Talivik koos kandevkultuuriga suutis tekitada nii tiheda massi sinna põllu peale, et ta ütles, et see ei pääsenud ükski valgus piis ka läbi ja kõik üheaastased umbrohud siis surevad ära selle tõttu. Ja kuna minu põllud on ka, ikkagi me kõik võitame umbrohtudega, siis mul tekis mõtted, aga kui üks aasta, siis tõesti ma ei pane sinna mitte ristikud, vaid paneks selle sama Talivikki sügisel ja prooviks ja vaataks, mis ta siis teeb. Ja üllatust juhtuski see, et see Talivikk, mille ma siis ostsin esimesed, ma ei mäleta, panin 25 kilo hektarile ja ostsin kuskilt Lääne-Eestist, seemet, sellest sain ikka nii vägeva biomassi sinna põllu peale, koos rukkiga, kandevkultuuriga, et ma järgmine aasta, ma juba teadlikult tegelikult ette mõtlesin, et kuna see viki seeme maksis nii palju, siis ma koristan nii rukki kui viki ära koos. Mm-hmm. Võt, ehk siis selline nagu ka kohe mängu siia juurde, et kui me rääkisime eks mulla tervisest üldiselt nagu väga nagu üheselt mõistetavalt siis ka tegelikult umbrohtude just nagu ma mõistan eriti mahedas põllumajanduses nagu eks ju, mis kus sa ei lähe niisama ja ei mürgita välja kõike seda, mida sa ei taha, et seal elaks. Et, ka mulle, kes ma olen tegelikult ületaval kombel isegi Talivikki külvamisest saanud osa ja näinud, kuidas kasvab, selle peal ma poolt mõelnud päris jälle üks asi, millest sain targemaks. No see oli minu jaoks esimene kõige suurem motivaator, miks üldse vahekultuuri hakata kasvatama ja sealt edasi arenes, kas kuna ma harjusin sellega, et ma pean sügisel külvijal nagu selle aja võtma, siis ma harjusin ka selle mõttega, et tegelikult peaks seda hakkama tegema nagu kõikidel põldudel, mitte esimesel 25 hektari katse mõttes. Mm-hmm. Et siis
üks ma saan, või no isegi siit võib-olla kaks nagu punkti, mis välja lugeda, et üks ongi see, et see tegelikult säästab mõnes mõttes nagu sul selle, et sa ei pea, eks ole, seda mehaaniliselt minema nii-öelda tõrjuma, eks ole, seda siis umbrohtu, on ju. Ja teiselt poolt Talivikki näol, eks ole, ka noh, kui ta seob, olles libliköiel, eks ole, seob nagu õhulämmastikud, siis mingisuguseid toitainete just kui nagu toob tagasi ja siis järgneval kultuurile nagu pakub. Jaa, sa tabasid tegelikult väga õiget punkti, et see rukki saak, mis ma sealt sain, ületas minu saagikuse, senise saagikuse pooledist kordselt, et oli näha, kuidas ja ma ausalt öeldes, noh, kõik põllumehed teavad, et on paremaid põlde, on halvemaid põlde või kehvemaid ja ma külvasin selle kehvema põllu peale, kust no, aastaid ei olnud nagu väga palju saaki saadud, isegi lubjatud on ja kõik on korras, aga ikkagi ta on kehvema boniteediga ja see vik suutis kuidagi sellele rukkile nii palju juurde anda, et isegi mahekontroll, kes käis ja kes käib tegelikult ju väga palju tootjaid läbi selle kontrolli käigus oli üllatunud, sest et see rukkis, mis ei olnud sangaste, ulatus meil üle peade. Et ta oli nii suure massiga ja see vik oli veel siuke, et ronis mööda seda rukkist üles. nagu Spider-Man, et jõuda selle valguse kätte ja see viki taimed olid ka nii vägevad ja need kohad siis, kus see vik kasvas ikka väga suureks, siis see rukkis ei pidanud sellele enam vastu ja siis lamandus koos vikiga. Okay. Vik, Eesti superkangelane. kõlab hästi nagu kultuuriliselt juba soovitab. Super vik. aga võib-olla siit ongi hea, et noh, me tutvustasime üks ole juba nagu vikki on ju, Eerika mainis siin kesaredist ja mis sa veel mainisid, noh, vaid ei ole. Võib-olla räägiksimegi siis niimoodi, et mis on menüüs Eestis? Jah, mis meil menüüs on? No neid valikuid ju tegelikult on päris oma jagu, et on tõesti vik, on suvivik, on talivik, on ja siis hernest kasutatakse vahekultuurina veel. Kui me räägime nüüd liblikõjalistest, see on lisaks siis mõnel pool kasutatakse ka ristikut, aga nagu meie oma sügisest põllupäevast nägime, siis ega ristik sellise lühiajalise vahekultuurina ei toimeta sellised, nagu me loodaksime. Siis kindlasti on veel on tatar, on erinevad teraviljad, nagu Heiloga mainis rukis, kaer, et sellised kultuure ja kesaredis ja keerispea. Ja keerispea oli päris võimas seal põllukatsel ka meil, et väga suur biomass uutis selle. Ja keerispea omadus ongi see, et kasvatab idaneb kiiresti, kasvatab hea biomassi. Ainuke nõrkus tema puhul ongi see, et ta juurekava on suhteliselt väike, et seda ta nagu ei suuda nagu luua endale. Okay. No, siis paeta kesaredise juurde, see lõhub suksed augud maasse, et ise ei suudaks ka puurida neid. No, kesaredise ja tegelikult veel ristõjelisi vahekultuure on sinep ja rõigas ja on neid erinevaid ristõjelisi vahekultuure, eks ole. Aga ristõjeliste vahekultuuride kasvatamisel kindlasti on oluline silmas pidada siis oma külvikorda. Et kui sul on näiteks 5-aastane külvikord ja seal on raps sees, raps või rüps vahet ei ole, siis tegelikult meie ei soovita väga panna sinna ristõjelist vahekultuuri just nimelt mulla siseste siis haigustekitajate leviku nii-öelda piiramise mõttes, et selles mõttes, et Eestis on nuutrit päris palju liikvel ja selle tõttu me oleme pigem ettevaatlikud. Jah, nuuter on siis selline nagu juure mädanik selline. Juurehaigus ja ristõjelistel. Ristõjelised nagu ehk siis raps ja rüps. Okay, hästi. Kas mõni nendest kultuuridest lisaks, eks ole, talivikile ja rukkil on ju, noh, rukkis on sul eilu olnud ka nii-öelda siis noh, rahakultuur on ju, et kas mõni nendest teistest on midagi, mis sa oled ise ka juba katsetanud ja kasvatanud? Kesaredist olen proovinud, ma jäin küll selle külviga hiljaks, et ta ei jõudnud seda nii suurt juurt alla ajada, ja aga muidu see nägi ka päris ilus, noh, see vähemalt lehestik, mis tekis maapinnal, nägi päris ilus välja ja ma olen näinud intensiivi kõrval, kes kasutas tatart vahekultuuri, noh, tatar sureb ära kahjuks ju sügisel külmaga, või kui talv tuleb. Puhakade rahus.
jah, puhakuda rahus ja väetagu meid igavesti. Aga ma arvan, et Tatar saab olema ka üks nendest, mida ma kindlasti proovin järgi. Mm-hmm. Sa ütlesid, et jäid hiljaks. Mis see ajaliselt nagu tähendab sinu jaoks? Ma panin ta septembri alguses, aga see oli ilmselgelt juba hilja, et ma oleks pidanud ta panema seal ikkagi augusti esimeses pooles. Et, mm-hmm. No, see on täpselt nii, et kuidas see taevast tuleb. Et mõni aasta on ju novembris ka veel vegetatsioon kestab, et on ilusad soojad ilmad, aga mõni aasta ei ole. Ja siis, kui oleks ilus aasta olnud, võibolla see ridis oleks ennast suuremaks ajanud, aga see aasta ei olnud. Mm-hmm. Et minu vastu oldi. Mm-hmm. Kusjuures, nagu sa seda välja toodeks, et see on üks asi, mida oleks saanud teisiti teha. Et millised võibolla on sellised väljakutsed hetkel, mida sa oled vahekultuure kasvatades kogenud? Et mis teeb seda võibolla keerulisemaks? Aeg ja ainult aeg. Et ma üleüldse olen pisut võtnud suuna suurendada tali kultuuride hulka, sest et viimased aastad on näidanud ju seda kuiva suve ja kuna mahedas, no näiteks ka hernest üritad ikkagi lehe kaudu väetada, et ta sellele kuumale suudaks vastu pidada, siis lõptade on see, et sa ei saa ainult suvikultuuride peale pidama jääda. Ja kui sa nüüd tahad sügisel või noh, seal augusti kuus neid talikultuure või septembris võimalikult palju külvata ja samal ajal käib sul koristus ja samal ajal sa peaksid külvama nüüd ka veel vahekultuurid maha, siis see õppetund minu jaoks ongi see nagu, et planeerida seda aega, seda kahte kuud, mis on palju kordi intensiivsem kui see kevadkülv, planeerida seda võimalikult hästi ette. Mm-hmm. Planeerida. Aga samas, noh, nagu me teame, inimene teeb plaane ja jumal naerab. Jah, ma olen seda ütlust ise ka väga palju kasutanud, et tahad jumalat naermada, et räägi talle oma plaanidest. Jah, just. Aga siin hea oleks, noh, ma saangi aru, et tegelikult on sellisel kiirel ajal on ju nagu juuli-august, kus sa koristad ja valmistad sisuliselt eks põlde ette nii-öelda sügiskülviks. Ja joostad kooli asju. Jah. Ja. Muu elu on ka. ja muu elu on ka, ja absoluutselt. Siis just kui ongi, et see aken on meil Eestis tegelikult, kus ole võrdlemisi lühike. Ja siis ongi just kui, et kuidas see võimalikult, noh, mõnes mõttes ka odavalt on ju, aga ka kiiresti need kultuurid siis maha saada. Ja ma mõtlesin, Eerika, sa saad äkki siin kohal tuua sisse mõningaid neid õppesõnu, kuidas siis sellisel ajal ütleme, noh, neid tegevusi nagu planeerida ja mis need võimalused võiksid olla? No selles suhtes meie üldiselt oleme ikkagi seisukohal, et vahekultuuri tuleks planeerida sarnaselt siis oma põhikultuuriga, ehk siis ei ole mõistlik minna väga kergekääliselt seda külvama ja kindlasti tuleks seda ikkagi noh, nagu läbi mõelda korralikult ja planeerida millist vahekultuuri, kui suurele pinnale ma üldse olen võimeline seda tegema. Tihti nagu mõeldaksegi, et mis see on, et ma viskan maha ja tõmban üle ja tehtud on ja meie oma põllukatses ju tegelikult ka nägime väga ilusti, et kui on ikka kuiv, siis need lihtsad meetodid ei tööta, et kui ikkagi ilmastik mängib sellised kaardid kätte, et vihma terve augustis aja, siis kahjuks see vahekultuur sellisest külvist, kus mulla ja seemne kontakt on nagu väike, ei tule ka välja, et kindlasti see on nagu oluline ja ongi, et see vahekultuuri külv ja tegelikult jookseb kokku väga palju rapsikülviga. Rapsikülv on ka seal juuli lõpp, no, augusti tegelikult algus. Augusti algus, et selles mõttes, et juuli lõpus ma arvan, et üldiselt on pigem vähem sellist vahekultuuri külvivõimalust ka, sest põhikultuuri ei pruugi veel valmis olla, mm-hmm. kuhu sa nagu oled planeerinud vahekultuuri külvata. Et siis pigem on selline ja, nagu juuli lõpa augusti algus on see nagu intensiivsem periood ja siis kindlasti me oleme nagu pannud nagu põllumeestele südamel, et mõelge ilusti läbi enda see plaan, et kuidas te teete, et te juoksite ilusti rapsi maha, et te saaksite ka piisavalt hästi siis oma vahekultuuri tehtud. Mm-hmm. Eks siis sellel ajal ei tasu rapsida. No seda on väga hea öelda põllumehele, sõpärast, et see aeg on lihtsalt väga intensiivne. Ma olen ise tasud samamoodi olnud tootmises ja ma olen täiesti nõus Eiloga, et see juuli-august
on nagu aasta kõige intensiivsem periood, et leida sinna nagu võimalusi veel mingit lisategevusi teha on kindlasti raske, aga kui seda hästi planeerida, ma arvan, et see on võimalik. Siin kohal ma tsiteeriks oma majandusõpetajad gümnaasiumis, kes ütles, et tuleb teha õigeid asju, tuleb teha neid õigel ajal ja tuleb teha neid õigesti. Ja see on väga hea soovitus, et sõnes mõttes ma olen täitsa nõustumaga. Ja siis kui see ei õnnestu, siis tsiteerin mina siit oma ülikooli aegset matemaatika õppejõudu, et elu on karm, aga ebaõiglane. See on hea ütlus. Aga nüüd sa ütlesid, eks ole need lihtsamad meetodid, et äkki korraks kergitame seda loori, et mis see lihtsam meetod nagu tähendab? Selles mõttes lihtsam, et nagu kiirem ja efektiivsem meetod, ehk siis me katsetasime endal seal hajus külvin ja ehk siis peenseemne külvikuga laotasime seda seemet sinna maha. Abiks oli meil siis ühel juhul oli eedri peal see peenseemne külvik ja teisel juhul oli äkke peal ja et eedri peal ta siis pudistas selle peenseemne maha sinna samma mulla pinnale ja multsina tuli siis põhk peale ja äkke puhul siis peale koristust tõmbasime kohe äkkega läbi selle põhupinna seal ja pustasime selle seemne sinna peale. See lihtsam on see, et lihtsalt see seeme sinna nagu maha visata ja... No selles mõttes on jah kergem ja kiirem ja efektiivsem, sest kui me mõtleme, et tavapärane külvik on ju, mida põllumehed kasutavad, on seal 6 meetrit, 8 meetrit, mõnel juhul 4 meetrit olenevalt põllumehest on ja mõnel juhul on ka 12 meetrit, aga selles mõttes selline peensemne külvikuga hajus külv on oluliselt kiirem, sest sa saad põllu peal nagu kiiremini liikuda, et kui tavapärase külvikuga sa saad seal sõita 12 kilometrit tunnis võibolla, siis äkkega saab natukene kiiremini ja see külv on kiirem ja töölaius on suurem üldiselt. Mm-hmm. Ja kus üles siit võtakski selle teema, kura vaataks Heilole otsa selle koha pealt, et noh, loomulikult hakates kasvatama vahekultuure, siis üks lisakulu, mis tekib, on see, et meil tekib üks, vähemalt üks teatud sort seemneid juurde, mida peab ostma. Kas sinu puhul on, kui sa nüüd hakkasid kasvatama vahekultuure, tekkis veel mingisuguseid lisainvesteeringuid, mis sa pidid selle jaoks tegema? Või piisas sulle juba sinu vahenditest, mis sul olid olemas? Ei piisanud, et külvik ja see pool kõik oli okei, aga kui me tahtsime koristada seda rukist, mille Spider-Man Vic oli üle võtnud, siis meil tekis see vajadus, et triööri osta, et saaks selle rukiselt kätte ja saaks Viki kätte eraldi. Mis asi on triöör? Jah, ma tahtsin küll, mis see huvitav sõna oli, mis just ütlesid. Kus juures ma ka ei teadnud, aga siis ma õppisin. See triöör on tegelikult selline veidikene arenenum või advancing sorteer. Tehnoloogialt on ta tegelikult juba ammu eelmise sajandi teema ja kui te olete näid neid siniseid või helesiniseid nagu rullidega masinaid või noh, sellised kuivatites, nad on nagu sellised metallist rullid on sees, siis nad on sellised sõelad ja ta toimib üsna lihtsalt põhimõttel, et see maslast, see sõel käib ringi, seal on väiksed augud sees, või sellised, ütleme, nagu mummud, kuhu saab siis midagi kinni jääda. Ja see, siit lastakse mast läbi, see toru sõel on nagu väikse nurga all, niimoodi, et kui ta käib ringi, siis see mast liigub pärast allapoole, aga kuna nad on need sõel on võimalik erineva suurusega võtta, ehk need mummu, see auk saab võtta erineva suurusega, siis me otsisime täpselt sellised sõelad, kuhu vik sisse mahub. Ja siis ta tõstab selle viki, mis on ümmargune seeme, nagu kõrgemale, kus see kukub eraldi kaussi ja rukis siis jookseb üle otsa maha, et niimoodi sai selle viki saad kätte. Sorteerib põhimõtteliselt ära. Ta põhimõtteliselt sorteerib ära, okay. et selle investeeringu me pidime tegema, et saaks neid omavahel eraldada. Aga see oli meie traagika, sest me tahtsime seda koristada. Mm-hmm. Aga on ka aastaid olnud, kus ma ei koristas, ma kevadel lihtsalt selle rukki ja viki künname sisse. Mm-hmm. Sa ütlesid, et see on traagika. Kas see tähendab, et see tõi sinu aastasesse sellise eelarve planeerimisse ka tugeva löögi lõpuks ka kuluanalüüsi võtmes? No see investeering isenesest jah, ei olnud väga suur, aga see, et see protsess ei ole just väga kiire, et olenevalt triööri võimekusest, meil on petkuse triöör 3-korruseline ja sealt saab läbi lasta kuskil heal juhul alla tonni tunnis. Noh, mida kiiremini see teed, seda lohakam on tulemus, mida aeglasemalt teed, seda parem on. Me saime sellest ka niipidi aru, et kuna me selle rukki tahtsime maha müüa ja lõpuks müüsimegi maha ja see rendas kuskile Riia piirituse tehasesse ja siis nad esimene koorem ei olnud
registreeritud ja siis nad olid väljendanud oma, kuidas öelda, vastumeelt sellele mustale täppide hunnikule, mis seal rukkises oli, sellest ei olevat olnud hea piiritust teha. Kas nad ei olegi kuulnud sellest uuest täpilisest rukkist või? Mis on hästi populaarne mahekasvatajate seas. No see vahendaja üritas neile seda maha müüa, aga nad ei jäänud uskuma. Kratsisid kukat ja kortsatasid kulma. Ja. Mul oli selle korraks, kas siis sa said nagu just kui nagu ühelt põllult kaks saaki või? Jah, ma korjasin kaks saaki. Üks oli see, et kuna see vik maksis nii palju, siis me tahtsime ise endale viki semet ette toota. Ja seda sealt tuli ja teine oli jah rukkis, mille me kohe siis maha müüsime. Kas see on nagu sinu jaoks täna nagu ütleme siis saab see nagu tavapäraseks praktikaks või see oli kuidas sa lähenesid ühel aastal teatud olukorrale ja näed, et seda võiks ja veel... ma näen, et seda võiks kindlasti rakendada veelgi, et miks mitte toota ette endale oma põllult seemet, mis ongi ju tegelikult kõige parem noh, bioökoloogilises mõttes, et ja nüüd on mul seda seemet nii palju, et ma ei oska sellega midagi teha enam, et ei taha nagu kompostiunikusse ka vedada või mõtleme ja lausa sööda tehase peale kuskile, sest et see vik on hästi raske, ta on noh, väike hernes ja kui sa arvad, et sa paned selle nisu kotti, mis kuhu muidu läheb tonn nisu, siis vikki on seal, ma ei tea, cirka 1,3 tonni, et, okay. et kotid ei pea vastu enam sellele pingele. Aga ma ka sekuks korra küsiks Heilo käest, et kui sa seal nüüd kasvatasid rukkist ja vikki korraga, kuidas sa hiljem selle viki varisega hakkama oled saanud? Pigem hakkas enne rukkis varisema, sest et ta ei rukkis sai enne valmis ja viki ei saanud. Aga su küsimus on väga õige. Mind tabas üks teine traagika veel, millest ma hiljem aru sain. Oli see, et sellel piloot põllul, mis me 25 hektarit, tegelikult noh, ta koosnes kokku kahest põllust. Ühel siis me koristasime rukki ära ja me küntsime selle põllu üles alles järgmine kevad. Ehk augustis koristasime, järgmine kevad alles küntsime üles ja panime uue kultuuri. Aga teisel põllul, kus me koristasime rukki ära koos selle vikiga, me küntsime kohe üles ja panime sinna talirüpsi. No ja nüüd Eerik või ilmselt teab, mis juhtus. Juhtus see, et see vik, mis seal varisenud oli, ütles selle peale, et oho, mind künti sisse, ma saan nüüd uuesti kasvama hakata ja seda ta kevadel tegi. Ja ma ei ole mitte kunagi läinud ühegi, no ma ei ole kombainirunis mitte kunagi läinud nii närvi, kui ma läksin selle põllu peal seal, sest et sa ei saa koristada, sest et rüps on valmis, aga vik ei ole ja vik on roheline ja mis siis roheline asi tegi seal kombainiga, ta mässis ennast igale poole ja ma lõpuks põhimõtteliselt pidingi loobama mingit alade koristamisest, sest ma kartsin, et kombaini ja terveks. Ja sain aru, et jah, kui ma viki kasvatan või kuskil põllu peal, siis ma ei saa seda kohe samal hetkel sisse künda sügisel, kui ta on ära koristatud. Et nii on. Ja see on kindlasti väga hea õppetend testele siis, et teadmiseks viki kasvatamise pool. Et siis ikkagi pigem kevadel sisse künda kui talvel, jah? No jah, selles mõttes, et see seemes on nagu elujõuline ikkagi ja ta ikka tahab tulla ja eks selles mõttes mahedas natukene on keerulisem seda viki nagu hallata või nagu ohjeldada, et seda nagu kindlasti tuleks mahedas silmas pidada, et kui sul ei ole nagu seda võimekus seda talvituvat vahekultuuri nagu hävitada kuidagi, siis pigem esialgu vältida seda ja kui see nagu kindlus võibolla tekib, et siis hakata alles sellega tegelema, et kui sul on see vahekultuuride kasvatamise kindlus olemas, siis anna minna. Super Vick ikkagi, eks oled? John Vick. Mul tuli meelde üks küsimus veel, et noh, nagu Eerika ütles ka, et tulebki enda üks läbi mõelda ja tuleb planeerida, et kuidas sinu Leilo see protsess käib, kuidas sa planeerid neid ja kuidas sa üldse paned nad enda külvikorda nagu sobituma? No minu külvikord ei ole üldse traditsiooniline, et ma püüan lähtuda majanduslikust, noh, börsiolukorrast ma püüan lähtuda sellest, mis põllu peal toimub. Aga ma olen, kuna ma nüüd osalen ka siis e-agronomi süsiniku programmis, siis ja nüüd ma hakkan vahekultuure veelgi suuremal alal kasvatama, mis oli nii mul juba soov teha, siis ma püüan nii, et ikkagi 50% põldudest ma jõuaksin sügisel vahekultuuri alla panna, esialgu siis vik. Miks vik?
vajalik sellepärast, et kui see sügisene periood on hästi kiire, siis me oleme Viki pannud ka siin vahepeal septembris või septembri teises pooles ja see sort rea on, kuigi ta sügisele võibolla imepeenikese idu ajab sealt üles ära ja kui ma ei pea kevadel ta kohe sisse kündma, vaid et panen sinna mingisuguse hilineva sordi nagu neid, kultuuri nagu näiteks tatar, mille külv on ju mai lõpus, siis mul Vik võimaldab seal ennast suureks ajada ja ma saan ta sisse künda. Ehk ja sügisel eelmise ühe mõtte jätkuks, et kui jah, need koolitustel öeldakse, et peaksid vahekultuuri külvama samamoodi nagu sa teeksid põhikultuuri, noh, mahetes on see tähendab kündmist, siis meie seda ei tee, me ei jõua lihtsalt. Ja mis me teeme on see, et kui me oleme siin sügisel saagi ära koristanud, siis laseme lihtsalt kõrrekooreliga või randaaliga kaks korda üle maksimum, et noh, mustaks läheks, rohkem ei ole vaja ja siis läheme juba ketas külvikuga peale. Et ja see siiamaani on täitsa hästi töötanud isegi noh, rukki kultuuri koristamise mõttes. Kas noh, talivike, eks ole seemed proovid nagu ise toota, kas sa mingid seemed nagu tood endale sisse ka ja proovid oma nii-öelda põldudel? Praegu ma ei ole rohkem proovinud peale talivikki ja kesaredis, et kuna talivik tundus nii lihtne just selles mõttes, et teda rukkist eraldada, siis sellepärast me seda proovima hakkasimegi, aga kindlasti vaatan avatult tulevikku, et kui ma leian veel midagi huvitavat, millega ma pead vaevat, siis, siis juurde, sest et ma olen aru saanud ka sellest jah, et see segu peaks olema tegelikult rikkalik, et mida rikkalikum ta põllu peal on, siis Eerika noogutab, seda parem on. Jaa, et tõesti riskide hajutamiseks ikka on mõistlik panna erinevad liiki vahekultuure nagu korraga segusse ja külvata siis segusid pigem kui monoliike. Jah, nagu inimesenagi. See on erinevaid asju. Siis ja, on parem. Et, mitte ära joo ainult Coca-Colata. Jah. Ja ühe näitena. Sprite on okei siis. ja vesi võibolla. Kas inimene on kartul, kui ta sööb ainult kartulit? Seda sellest juba järgmises saates. tahtsin võib-olla sinna poole ka, et noh, vahekultuuriga on ju teatavad nagu kasud on olemas. Heila puhul me saime ka teada, et ta tegelikult sobitub külvikorda, kui see sobituma panna, eks ole, et tal oma nagu funktsioon ja koht oleks nagu täitsa olemas ka, et eks see kindlasti nagu põllumeheti või noh, tootmissüsteemiti võib erineda ja see on täiesti nagu okei. Küll aga võib-olla tooks nagu seda teemat ka siia sisse, et noh, sa Eilo mainisid ka alguses, et toetused tegelikult täna samamoodi nagu sinna poole liiguvad ja noh, ma ise tean ka, et Eerika on selle toetuste teemaga ennast nagu kurssi ka viinud, et võib-olla rääkidagi siis nagu nendest võimalustest, et noh, kui tihti selle vahekultuuriga tuleb ikka see, et noh, et miks ma seda nagu külvan, et see on nagu kulu mulle on ju, et noh, mõningad agronoomilised väärtsed võib-olla ei olegi nii käega katsutavad ja matemaatilised eks ole lahendavad, et millised siis need võimalused on, et võib-olla seda matat sinna nagu taha tuua ja kuidas seda siis, kuidas selle peale nagu vaadata, et võib-olla alustame Heilust. Väga hea küsimus. Siin ei olegi ühest vastust, et vähemalt minu vaates. 2021 tegi üks Austria põllumees maru ägede ettekande seda või koolitus, see oli ikkune paari tunnine ja seda kandis vist Maaülikooli mahekeskus üle. Ja ta on ise mahe, tal on 40 hektarit ja ta suutis paari aastaga kasvatada oma huumusprotsenti nelja aastaga 2,3-2,8 peale keskmist, mis sinest on väga kõva tulemus. Ja ta tõi välja ka neid asju, mida tema oma põllu peal teeb. Ja vahekultuurid on üks nendest. Aga kui sa nüüd tõid selle agromängu, et noh, seal on agroeelised olemas, siis mina olen nagu sealt sammu edasi püüdnud mõelda, et see, et sa tekitad endale, vähemalt minul on see probleem, see, et sa tekitad endale mulda biomassi, sellest üksi ei piisa. Et Eerika võib kinnitada, aga see biomass on seal mullas vaja ka õigesti lagundada. Ehk teha taimele siis uuele kasvale kultuurile kättesaadavaks ja selleks on vaja siis sul baktereid. Ja see on see osa, millest hetkel, mille ma nüüd ka panen juurde rõhku, ehk viia mulda tegelikult seda elu, mis võimaldaks seda orgaanikat, mis me siis biomassi ja vahekultuuriga sinna tekitame, õigesti lagundada nii, et ka uuel aastal kasvav taim
saaks sellest nagu oma maksimum asja kätte või toitained. Ja selleks bakteri, noh, on võimalus osta näiteks neid erinevaid mikroorganismide lahuseid, aga see, mida see Austria põllumees teeb, ta toodab seda lahust ise, tal on selline baktertünn või nagu masin ja ma nüüd ostsin ka selle masina ja nüüd tahangi siis see aasta proovima hakata, et kui seda bakterlahust hakata otse mulda viima ka kasvuperioodil, et aidata siis seda taime nii-öelda mullast neid toitaineid paremini kätte saada. Ma ei tea, kas see vastas sellele, mida sa küsisid, aga see on see agro, kust ma püüan seda uut kultuuri nagu toita rohkem läbi selle vahekultuuri. Ühesõnaga, ütleme siis niimoodi, et kui see biomass on justkui nagu üks külmunud liha känakas, et selleks, et keegi seda süüa saab, siis tuleb seda kõigepealt üles sulatada ja siis ka küpsetada, et siis need bakterid justkui on need, mis aitavad seda teha, et see nii-öelda järgmisel toidukorral oleks kultuuridel kätte saadav. Jah. Okei. Erika, tahad sa siin kohal seda, sest ma kujutan ette, et siin tulebki nagu mängu, eks ole, see süsiniku ja lämmastiku vahekord mõnes mõttes. Ja siin tuleb tõesti mängu see süsiniku ja lämmastiku vahekord, et mida madalam see vahekord on, seda lihtsamini lagundatav see materjal on ja seda lihtsamini siis need mikroorganismid ära lagundavad ja need toitained, mis seal on, mis sealt vabanevad, on kiiremini järgsele kultuurile nagu kätte saadavad. Samas süsinikus sidumise mõttes on see jälle nagu selles mõttes natukene negatiivne, sest nad lagundavad selle seotud süsinikuselt kohe lahti ja elutegevuse käigus see on ju vabaneb siiski. Mm-hmm. Aga õnneks on meil Eestis talb, mis on mikroorganismidele ebasoodne periood ja tänu sellele on siis ka võimalik nagu rohkem seda süsinikku sinna mulda talletada ja teda säilitada seal. Sõnaga, et on seda talve vaja, et see sinna jääks ka ja nii-öelda akumuleeruks. Ja see on nagu nii-öelda seda ebasoodsat keskkonda nendele mikroorganismidele vaja korraks, et nad ei lagundaks kogu seda massi kohe ära ja selles mõttes, jah. Mm-hmm. Et see talv on nagu see, et oodake, poisid, et võtame nüüd selle hoo maha, eks ole. Mõtleme korra järgi, jah. Just mõtlen, et huvitav, kas see mõjub mulle täpselt samamoodi inimesele. Ma mõneti ka nagu kirun taga seda, et oles autojuht ja kõike muud taolist, et noh, täiega õudne ja võta hoog maha. Äkki ongi, soojab mind kauem elus. Võibolla tõesti. Aga mis ma nagu toetusmeetmete kohta tahtsin veel öelda, et tõesti järgmisest aastast hakkab siis periood, kus keskkonnasõbraliku majandamise lisameetmena makstakse siis vahekultuuride kasvatamisel 60-84 eurot hektari kohta. Ja seal on ka tingimused, et 1. septembriks peab ta olema maas ja peab olema vähemalt maas siis novembri alguseni. Et sellised on praegu need toetusmeetmed ja nii ongi. Ja selle võra, eks ju siis, mis sa saad nagu veel tagasi, et mitte lihtsalt nagu riik saadab vets raha ja nagu päris cool, on ka see, et eks ju saad need eelmised hüved, mis me välja tõime, mulla tervist parandada, saad toetada oma põhikultuuri. Ja seal ongi ju põhimõte ongi see, et soodustada just sellist hooajavälist, noh, nii-öelda hooajavälist nagu taimkatte säilitamist seal nagu mulla pinnal, et hoida neid elus juuri ikkagi seal mullas ja hoida need toitained nagu leostumast ja siis samal ajal nagu, kuidas ma ütlen, samal ajal kaitsta mulda siis erosiooni ja muude keskkonna tingimuste eest. Mm-hmm. Kuidas sulle, Heila, tundub, kas selline toetus 60, mis oli kuni 80 eurot hektari koht, kas see on nagu piisav, kas see on ahvatlev? Jaa, mul hakkas kohe süda kiiremini lööma, et ma saan aru, et riik ei peagi kinni maksma seda lõpuni, seda tehnika ja palgakulu või mis on seal põllu peale läheb või seemnekulu, et eks sa pead ise ka panustama, aga see tuleb tagasi läbi selle parema mulla, et ma olen nagu hakkanud pigem ka seda pool mõtlema, et noh, et kui nagu minagi kunagi võib-olla annan talu edasi ükskõik kellegas oma lastele või kellelegi teisele, siis asutades ega need traktorid ja asjad ja tehnika ja masinad ja hooned, see ei loe tegelikult mitte midagi. See kõik on välja vahetatav. Mm-hmm. Aga see muld, mis sa edasi annad, see on see, mis ühe põllumajandusettevõtte
elujõulisuse määrab. Mm-hmm. Väga õigesti öeldud, see on sellises mitte põllumajandus, noh, põllumajandus ka, aga on hea võrdlus see jällegi analoogi tuues, et auto ostmine või liisimine või, et see ei ole investeering. Tegemist on kuluallikaga. Mm-hmm. Et ma kujutan ette, et põllumajandus samamoodi, just, et see on nagu, sa pead selle kulu tegema, aga investeering on tegelikult ikkagi mulda, sest et sinna saab päriselt panustada ja see nagu pikaaegselt ka toidab. See on otses mõttes. Mm-hmm. Ja olen kuulnud seda, et seda mulda, eks ole, see on nagu see tehas, et me peame seda tehast hoidma, eks ole, töökorras, et ta saaks meie nii-öelda kanda meie kultuure ja pakkuda nagu toitained. Ja noh, nii nagu vaadata, siis tegelikult ongi nagu, noh, nagu sa ütlesid, et ega ei peagi kõik nagu kinni maksma, tegelikult tulebki anda nagu piisavaid präänikuid, et sinna suunas nii-öelda liikuda, et tahakski nagu küsida võib-olla siia seda, et noh, kui meil kuulebki näiteks mõni põllumees, kes on nagu mõelnud selle peale, aga ei ole veel, eks ole, jõudnud sinna, et mis see, noh, sõnum võiks nagu olla, et sinna poole nagu liikuda? Sõnum on see, et proovi järgi. Ei pea ju kohe alustama suure pinna pealt. Mina alustasin ka 25 hektariga ja selle 25 hektari randaalimine ja lõpuks külvamine ei olnud üle kahe päeva, et kokku. Nii et ja see on võimalik vaata järgi, mis sealt tuleb, kuidas tuleb otsusta selle pealt edasi ja nii on, et täna on seemed saadaval, võid seda ju hiljem ka rukki vikki seguna, kõige lihtsam alustada saad hiljem kas kohe sisse künda siis kevadel või siis koristada ükskõik, et, et tegelikult see esimene mõned 10 hektarid ära proovida ja katsetada ei võta tükki küljest, selle aja leiab ja kui sa näed tegelikult suvel seda ilusat haljendavat rukki põldu, mida mööda vikk ronib üles ja niisugune ilus lilla väli tekib, siis see soojendab südant. Super vikk, jah. Super vikk. Ja Eerika, sina, kui siis ütleme siis nõustaja seisukohad ka, et vahekultuuride kasvatamine, et mis nõu sa annad selle kohalt, et kui noh, ongi, kui meil ongi sama sugune olukord põllumehe näol, kes on nagu mõelnud, aga ei ole selle otsuseni veel jõudnud. No ma ütlen kindlasti seda, et nagu ma enne ka ütlesin, et ikkagi ilusti läbi planeerida ja tõesti alustada nagu väiksel pinnal, et ei peagi kohe kogu võimaliku potentsiaalset pinda nagu külvama selle vahekultuuriga ja kindlasti katsetada erinevaid vahekultuuri nagu segusid liike, et mõista, milline sulle endale nagu kõige rohkem meeldib või mis nagu sinu mõelest sinu seda eesmärki kõige paremini täidab. Et tõesti mulla viljakus on nagu selline asja, mis tekib pika aja jooksul. Me ei saa seda tihti nagu ühe hooajaga hinnata, et siis ongi hästi oluline see, et teha seda tegevust jätkuvalt ja selles mõttes nagu Eila ütles, et järel tulevatel põlvedel oleks ka ikka midagi teha seal põllumel. Mm-hmm. Just. Noh, kannatlikult, eks ju. Et ja. Mulla tervise parandamine ja tegelikult ju noh, kogu põllumajandus, et kõik, kes põllumetena kuulavad, ma väga loodan, et noogutab kaas, et noh, et see ongi asi, mis võtab aega, see tahab pühendumist saada ja ei tasu rapsida, eks ju. Ja. Jällegi mitte seotud rapsiga. Rapsi tasub külvata. Rapsi tasub külvata. Okei, väga, väga äge ja ma ei tea, kas Elmar tahate lõpetuseks mingi analoogse kokkuvõttega teha või mis on sinu sõnu põllumeestele, kes veel vahekultuure ei kasuta? No mina siin, eks ju, kuulates, olles mitte põllumees, ma näen, et see on hästi hea väärtus mul siin olla üldse seda saadet koos sinu Kristjan juhtimes, sest et ma väga loodan, et on teisi ka suksed kuulamas, kes lihtsalt äkki tahavki vidiki rohkem teada, mis põllumajandus üldse toimub või kuidas see toit, mida ma endale suu õhtul panen, et kuidas see jõuab lauale. Et esiteks väga oluline ongi siin mõista seda, et sa pead panustama natuke rohkem võib-olla sellesse põllumajandusse enda toidu tootmisesse, kui lihtsalt see, et ostaks selle masina, ostaks selle kütuse ja lähme. Mm-hmm. Et vaadata neid teisi alternatiive ka, eriti arvestades, et meil täna riik aitab neid alternatiivseid või neid lisategevusi, alternatiivi ei ole õige öelda, sest me ei asenda midagi. Mm-hmm. Neid lisategevusi aitab ju tegelikult teostada. Ja. Nii et tasub hoida silma peal, mida riik pakub,
mida teised teevad, nagu me oleme, nagu mina olen õppinud ja ma loodan, et ka kuuled on õppinud, et just see suhtlus ka teiste põllumajandustootjatega, et sealt nagu kuuldegi, mis need variantid on. Ja ma samamoodi tunnengi, et tegelikult tuleb ennast harida, eks ole, ja tuleb hoida nagu avatud mõtlemist ja seda, et ongi olnud väga lahe rääkida nii sinu Heilo kui Eerikaga sellel teemal ja loodetavasti meie nii-öelda see teema lahkamine või siis arutelu annab nagu julgust juurde ka, et katsetada ja proovida ja kui sa, eks ole, meie juttu ei usu, eks ole, oma silm on kuningas, et siis tee see ära ja vaata neid tulemusi ja mina tea, äkki sa üllatud vaata. Absoluutselt. Ja üllatud positiivselt. Sinul, Kristjan, ja minul, eks ju, on ka selline füüsiline kogemus täpselt sellest samast ajendist olemas, kus meie siis oma ettevõttega ja agronomiga ju selle asja võtsimegi füüsilt ette, et näha, mis siis saab. Jah, et Elmar viitab siis sellele põllupäevale, just, mis me eelmine sügis 2022 sügis korraldasime, et me rääksime ettevõttena organisatsioonina sellest väga palju ja lõpuks mõtlesime, et okei, aga proovime ära, siis me ju nagu teame ka, millest me räägime. Mitte, et me enne ainult, eks ole, õpikust oleks kõike rääkinud, aga ise käed külge lükata, see me sinna mulda viia ja vaadata, kuidas ta kasvab ja siis sealt mingid järeldused teha ja seda nii-öelda õppetundi teistega jagada, et see oli väga lahe nii-öelda kogemus. Nii, et tehke järgi. Ma tahaks on lisada, et ja kui midagi esimesel aastal ebaõnnestub, siis ärge heituge sellest, vaid õppige siis nendest vigadest ja tehke järgmine aasta paremini. Absoluutselt. Jah, et väiksed lapsed ka ju teevad vigu, saavad haiget, aga ainult selle pärast, et nendest õppida. See kanna last maha. Täpselt, jah, et ainult selle, läbi selle me nagu õpimegi ja saamegi targemaks, eks ole. Nii et selles plaanis aitäh sulle, Eerika, aitäh sulle, Ilo ka. Aitäh kutsumast. Et leidsite aja ja oma nii-öelda tarkust meiega jagasite ka ja aitäh sulle, Elmar. Aitäh sulle, Kristina, aitäh sulle, kallis kuulaja, et sa meiega jõudsid selle osa lõppu. Meil on väga hea meel, et sa võtsid vaevaks ja tegelikult loodetavasti mitte lihtsalt vaevaks seda osa kuulata. Ning kui sul on tekkinud mõni küsimus, mõni ettepanek, mõni soov meile siin Kristjanile ja Elmarile seoses kabiinijuttude siis taskuhäilingu podcastiga, siis ole hea, läkita see meile e-maili aadressile kabiinijutud@eagronom.ee ja kutsume kindlasti kõiki ka piiluma, mida me enda Instagrami konto peal, jällegi kabiinijutud, teeme, sest et me natuke jagamispilti ka, et kes siin mikrofonide taga kogu aeg räägivad, et teine kord siis on võib-olla tunnete ka möödakõndides ära, et see on see inimene, kes mulle just rääkis siin mingil vahval teemal. Ja ootame, jah, ootame teie küsimusi, teie lugusid, et võib-olla varasemates episoodis rääksin, et ootame ka vaimukaid lugusid põllumajandustootmisest, mida võiks teistega jagada, mis võiks meile huumorit teha, nii-öelda. Et selles suhtes aitäh teile, aitäh kuulamast ja järgmise korrani. Head taaskohtumist!